Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen, ass-agi n wass n lǧemɛa, 21 ɣuct 2020, akken ad d-nawi kra n yisallen ɣef wayen d-iḍerrun dagi ɣur-neɣ, di tmurt n Lezzayer, di tmurt n Leqbayel, dagi di Tizi Uzzu, ladɣa leqdic n terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, iḥemmel ad netbeɛ, ad nẓer ar wanda tessaweḍ di leqdic-is. Ass-agi kan ad xedmeɣ une petite précision ɣef leqdic-agi i xeddmeɣ dagini, uqbel kan ad nebdu akkagi, axir ad ken-id-sfehmeɣ d acu i d Kabylie News Télévision. Kabylie News Télévision, c'est une chaîne i d-nkré, d tilivizyu di le web i d-nkré, tura acḥal n lesnin ayakini i tt-id-nkré, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, ayen yeɛnan tamɛict-nneɣ, nettawi-d fell-as. Tineggura-yakini nefka, nerra lwelha-nneɣ kter i terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ladɣa mi d-yewweḍ Kabylie News Télévision, donc, ha-t-ah d acu i yeḍran, nettak-as, xaṭer nwala, akken twalam, akken d-qqlen akk les supporters, neqqel-d ula d nekkni, nefka-yas, nerra lwelha-nneɣ ɣur-s, bac ad netbeɛ leqdic-is, asmi nwala, il y a un projet, yella kac ḥaǧa d amaynut di la JSK, i tt-ntabaɛ akkagi. Donc, mi nekkni nettawi-d isallen ɣef kul ḥaǧa, nettawi-d ɣef kul, tous les domaines, idles, tadamsa, nettawi-d ɣef kul ḥaǧa, y compris la religion, nettawi-d fell-as. Ayen nwala ilaq ad t-id-nawi, ad t-id-npartaji yid-wen, ad d-nawi. Nettawi-d isallen, nettawi-d, twalam, tekker tmes dagi, newwi-d la vidéo ɣef tmes. Yeḍra kac ḥaǧa deg ḥedd imekwan, newwi-d fell-as d wakini, d taki d la chaîne, elle est complète. D acu, nefka l'importance d ṣṣeḥ tineggura-yakini i la JSK, bac akken i wiyiḍ, mi ara d-walin tiswiɛin une vidéo, thedder-d sur un thème, ad ak-inin d acu i d lɛalaqa yellan gar-ayakini akk d la JSK. Donc, ad ken-id-nessefhem, nekkni nxeddem ɣef yeḥricen yemxalafen. D wakini ilaq ad t-id-tfehmem akkagi. Kra n wid i d-yettwalin la chaîne-nneɣ, ilaq ad teẓrem iḥricen merra nettkuber-iten, nettawi-d ɣef ayen akk i nwala yeṣleḥ i wiyiḍ, ad ten-nxebber, ad sen-nessiweḍ isallen, ilaq ad d-nawi fell-as ma nezmer, ma nezmer, ma ur nezmir ara, à l'impossible, nul n'est tenu, akka i qqaren ula d Iṛumyen. Voilà, donc, ass-akini, twalam le titre i d-nefka, nefka-d la direction de la JSK affiche sa stabilité, wagi d yiwen weḥric ad d-nawi fell-as. Ad d-nawi diɣenni, ma tebɣam, ad d-nqeṣṣret ɣef Ɛenṭer Yeḥya i d-yeqqlen à l'USMA, meɛna yeqwa lehdur belli yezmer ad yuɣal, ad yekki di l'élection d'un nouveau président de la FAF, mi ara yettixer Zetchi. Ad d-nawi ɣef yiwen n lexbar i d-yeffɣen ass-akini di les télévisions, di les réseaux sociaux, i d-yeqqaren akkenni belli aselway n tegduda, Abdelmajid Tebboune, yumer bac ad fetḥen les plages n Club des Pins i d-iṣebḥen rrif n Sṭawili, donc bac ad imdanen merra ad kecmen ɣur-s, mačči kan une caste d'Algériens i ixeddmen dinna, ɛla kulli ḥal, c'est des cadres de l'État, ayennat yettwakraya-d yiwet teswiɛt anda yella le terrorisme, donc les cadres de l'État, ils étaient protégés, mais tura, imi yeḥbes wayakini, donc yezmer ad d-tuɣal la plage-akini ɣer ugdud merra. Ad d-nawit uya ɣef wayakini, d acu i twalam, ma teɛǧeb-awen la décision-agi, ma d-tili, amek ara d-tili, le Club des Pins, donc, yettwassen les plages-ines d lɛali-tent. Nekk s iman-iw rezzuɣ zik, d la plage-nni kan i ḥemmleɣ. Nɛeddi di Sṭawil imi ur ɣ-d ara, ad negzem abrid, ad nleḥḥu f uḍar imir, nleḥḥu s waṭas, ad nruḥ i lkiran, umbeɛd ɣer la plage directement. Cfiɣ llan même les égouts yetteffɣen akka ar winat, mais imekwan nniḍen zeddigit, zeddiget la plage, d lɛali-tt, nettruḥ ar dinna. Atan tura rran-tt-id i Yizzayriyen merra, zemren ad rzun ar dinna. Ad d-nawit uya ɣef wayagi, ad d-nawi diɣen isallen sya u sya i d-newwi, ladɣa kra n ttṣawer i d-nsélectionné, i d-iffɣen, i d-ipartajin di Facebook d les sites nniḍen. Donc, ad d-nawi ɣef waya. Umbeɛd, tzemrem, bien sûr, ad d-tessiwlem s ttawil n Viber, akken nwulef. Dɣa ad d-smektiɣ kan, iḍelli llan kra iwulfen ttekkin-d yid-neɣ, nceyyeɛ-asen un message, nenna-yasen, mada bina ad aɣ-id-tceyyɛem une photo, la photo i wen-iɛeǧben, c'est pas nécessairement la photo-nwen, une photo akka pour identifier berk, imi ara d-issiwel yiwen, ad d-iseddu kan isem neɣ un prénom, bac imi ara d-issiwel ma nhedder yid-s s Viber, nekkni xas nban-d nutni, netta, soit d-ibin s la photo-ines, soit ad ḥedd les photos i s-iɛeǧben, une rose, neɣ je ne sais pas, une photo, n'importe quoi, lbabur, neɣ d ayen s-iɛeǧben, ad t-id-yexdem, ad t-id-iceyyeɛ, ad nuxed. Cbayed Rebbi, llan wid yefhmen nwan c'est obligé, xaṭi, vous n'êtes pas obligé, tebɣam ad t-id-tceyyɛem d lɛali, ur tebɣam ara ad t-tceyyɛem, y a pas de problème. Aql-aɣ dakini. Tella kan yiwet lḥaǧa, wagi d ccerṭ, win ara d-intervenin, ilaq ad iẓer belli ma yeffeɣ lḥudud, ma yeffeɣ tilas, c'est normal ad t-neḥbes, c'est normal ur t-nettaǧǧa ara ad aɣ-issexreb tadwilt. Nekkni nebɣa tadwilt zeddigen, ilaq ad teqqim zeddiget. Donc, d wakini i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi tura. Ad nɛeddit ɣer isallen, twalam le titre i d-nexdem, le titre i d-nexdem, newwi-d ɣef la JSK, elle affiche, la direction de la JSK, ussan-agi iɛeddan, taffici-d iman-is belli elle est, akken qqaren, elle est stable, elle est renforcée, ladɣa imi ara twalim Mass Ɛibud Milud i d-yeqqimen rrif n Crif Mellal, lweqt ideg aṭas n lehdur i yettezzin ɣef la direction, belli yella-d lxilaf d ameqqran, et cetera. Taggara, akka tettwalim dakini, donc, Mass Ɛibud, il s'est affiché, iruḥ-d, yeqqel-d, yeqqim d la direction, donc il est au sein de la direction. Dɣa ass n lḥedd akkin i zdat-neɣ, ad d-tili yiwet, une conférence de presse, anda netta akked Ɛebdeslam Kamal, amyurar i teẓram, yettwassnen, ad yeqqim yid-s, ad d-jawben i yiɣmisen, i yineɣmasen, les journalistes, ara d-yerzun, ula d nekkni yezmer lḥal ad neḥḍer, ḥaca ma yeṭṭef-aɣ kra, ad d-jawben ɣef kra n temsal, ad yili diɣenni umyurar Rasim Mebarki, donc, ad d-tili la conférence de presse akini ɣef 11 uzal, à 11 heures, deg uxxam unṣib n la JSK. Voilà, donc, cawen-id-iniɣ takini i d lexbar amezwaru, newwi-t-id déjà, nessufeɣ-it-id sur une vidéo, nesdukkel-awen-id ayakini. Donc, ad iḥḍer ar tama n Mass Ɛibud Kamal Ɛebdeslam, i tettwalim dakini. Donc ad yili ula d netta, mebla ccek, ad t-steqsin ineɣmasen i tikkelt tamezwarut. Ɛibud imi d-yuqel i tikkelt tamezwarut daɣen ad t-steqsin, ula d Kamal Ɛebdeslam ad t-steqsin daɣen ula d netta, d acu le rôle-ines, amek yettwali le rôle-ines, mebla ccek ad d-awint les questions ɣef wayakini. Sin akin, bien sûr, radio n JSK attan ad d-tuɣal ass n ssebt, ass n ssebt ara d-tili ɣef 6 n tmeddit. Tikkelt akini, inebgi dima d inebgi i ixeddmen, iqeddcen di la JSK, d Murad Karouf i tettwalim akka, d asleɣmay amɛiwen n la JSK. Donc d netta ara d-yawin awal, ad t-yesteqsi Mass Salem Klari, d netta i d l'animateur n l'émission akini, ad d-yawi bla ccek kra n lexbarat ɣef wayakini. Donc ad d-yawi ɣef la réunion-nni yellan, yewɛed ad d-yawi des informations ɣef la réunion iɛeddan, les responsables discutin ɣef aṭas n leḥwayeǧ. Yenna-d Mass Sliman Salem Klari, yenna-d ad wen-id-nawi isallen akk i t-icudden ɣer la rencontre d-yellan n la direction ussan-agi iɛeddan, anda i d-anonsin bac ad uɣalen ɣer leqdic, ɣer les entraînements. Donc yenna-d belli ad yawi isallen ɣef wayakini, il va préciser des choses. Dɣa ɣef leqdic-akini, yetbeɛ-it-id wawal, imi d-anonsi la JSK belli ad tuɣal ɣer les entraînements. I taggara yella-d uɛekkur imahat, puisque srabsen baylek neɣ donc les pouvoirs publics mazal ur d-fkan ara le quitus, akken qqaren, bac ad uɣalen ɣer les entraînements. D acu kan, yenna-d, yewwi-d awal dɣa ɣef wayakini umjay n la JSK neɣ le médecin chef n la JSK, Mass Ǧaǧwa, Ḥmed Ǧaǧwa, yewwi-d awal ɣef wayakini deg uǧurnan Compétition, anda d-yenna, bon, yenna-d ur keččmeɣ ara i temsal akkit amek ara d-yili la reprise akini, mais yenna-d nekkini ar ɣur-i, normalement ulac kra uɛekkur neɣ kra ara imenɛen les joueurs ad uɣalen les entraînements, d les groupes, akka t-id-yenna dakini, yenna-d belli ur iwala ara d acu uɛekkur yezmer ad d-yilin ɣef wayakini. Ma tebɣam ad awen-id-ɣriɣ exactement d acu i d-yenna. Yenna-d: tout ce que je peux dire à ce sujet, c'est que si l'équipe décide de reprendre à la forêt de Ḥarruza, rien ne peut l'interdire, entre guillemets. La forêt Ḥarruza, ussan-agi tekker tmes deg-s, iḥudd Rebbi, ssensen-tt les pompiers i engagin azal n 40 iɣallen usellek, u diɣenni acḥal waḥed n 13 engins bac ssensen times-nni yeččan akk i tama daɣenni n dinna. Donc, yenna-ak, dans le communiqué rendu public par la direction de la JSK, on n'a pas précisé le lieu de reprise. Yenna-d diɣenni, je ne vois pas où est le problème si l'on respecte le protocole sanitaire et qu'on reprenne les entraînements par petits groupes en forêt. Voilà, hata d acu i d-yenna Mass Ǧaǧwa. Donc, c'est tout à fait logique, akka d-yenna Mass Ǧaǧwa ɣef temsalt-akini. Tura ad nwali, sya le 29 akini, mazal lḥal, ɛla kulli ḥal, aql-aɣ ass-akini le 21, mazal ddurt, sya ddurt, mebla ccek, ad ilin yimḍebbren n la JSK, ẓran neɣ slan belli les autorités imahat ad fetḥen lleɛb, ad uɣalen ɣer les entraînements, d ayef i t-id-wwin, mačči dɣa ur umineɣ ara d aprovoki bɣan ad provokin, neɣ ɣawlen akkagi bac ad uqmen. Nutni akken slan imahat ad yefteḥ